Друзья, представим себе, в преддверии Нового года Рамзан Ахматович решил навестить одного из министров. Цхьа вуй шу? Марша вогӀий, Рамзан Ахматович. А, да, воккхалаза. Мел ан? 6 шо кхаьчна. Ава, хьуна зуда яло еза, хьуна тӀе. Стенга ву хьан да? Аса дехьа ваьлла хьан вогӀий. ТӀаккха да хьан ца бохуш балаза хьен ца ло? Хьело. Хьан ден дон йоллуш ма ву, тхан боху дон хьаьдди, ведди лелаш дон, иштта дон ас хьевеш ву дон. Иштта-м хаза самукъа долий, ца вогӀий? Хьуна кӀаддо ца вогӀий дон, хьуна кӀаддер ма ду дон. ХӀа, ца вула хаза йоккха чамда яхь, ца вогӀий, чохь юьстина кехаташ долуш. Ю и кехат ирхкаш, ловзуш, карадеъна кехат. Ава, хьайн дела да. Ас веш дойза дари? Дара. Так. Хьаьддарий ду? Дац. Хьаьддарий ду? Дац. Хьо хьаьддарий? Ду. А дочаьрца пеш латайо. Кхин хӀун долуш дийцина ду? Папас юкъа ша дерг кехаташ вовшах тоьхна, подвал чу гӀой, подвал чохь ду тхан шорта кехаташ. Цу тӀе а дохкий, кехаташ царна юкъа папа дӀа а вуьйш. Йоккхий дац и подвал, йоккхий дийцина ду? Ю де, заграница гуппа йоккха ма ю, Рамзан. Заграница уьш? Ю де, цигахь тхан кенош, ресторанаш, кораблаш. Ай, со бан хир дац, хьан дас суна юьйна мац кхетар дац. Стенга ву хьан да? Ас подвал чохь кехаташ вижина ву. О, хьан да ву шу?